Bon, je vais attendre un peu là. Attendre un peu que des gens. Des gens arrivent un peu. Djangara mbao ze affaire za corona sha. Kari badji wandru mbapvi titi. Salut Hicham. Said Mohamed Mouhadji, comment vas-tu ? Bonjour Nafissa. Attendre un peu. Coucou à toi. Bakri, bonjour. Ça va, Samba Ouma, comment vas-tu ? Bon. Amir, bonjour. Moussa Issa, bonjour. Amir, comment vas-tu ? Voilà. Bon, très bien. Je pense que owandru wadjo urenga ye vidéo yinu ho ndziani. Assalamu alaikum. Ngamdjuwao usikitifu rilo nuwo masiwani. Ukaya eka wandru watriya she hisabu wandru wafiyao malahoni, no wafiyao lipitali. Yapvo ngasi harumwa djana, apvo risa rishupviya wandru 100 ngwendao. Eka wandru wenda ndza tunde ezipvirao harumwa emidji. Ye vidéo yangu yinu ngamwifanyo, ngaidjoka na mada mbili hata ndraru. Ya handani, tsidjwandza nidjilo mhono atanga wandru wafarikio wontsi pia ujimla, omjimla hao. Leo rilatse mwananyasi Omar Musini, mdru ikao ibahazazi sha ngapvo karnau mana roho roho, apvo ngendo ukaya rirehemu ikao wari wendezao ye zentsu zinu. Sha harumwa utundifu, ngasi harumwa 100, tsena djana zaidi wa wandru wafao. Ye taradudu rilo nayo leo, ndo ukaya ye lopitali ya Samba, hau nde ze lopitali za Komori pia, wateshewa harumwa ye hadisi yinu, owali hama ngawendao no ritsoha. Inge lazimu ye sirikali ipveze haraka, yangaliye namna ya utsongeza wanantsi wake na waamini ze lopitali zahatru, ha ukaya yapvo ngazidjo ulekeziwa namna ikao zike lopitali, ngamdjuwao ukaya iyo tsi ndrongoo ya hundra, apvaha, wakati kautsi wa hundra, sha ndo utso endjeza, mathalani, ndrongoo zindji ikao zipvuza harumwa ze lopitali zahatru, itsongezao maiti zindji. Mongoni mwa iyo ya handani, nda zinu wandru wadungo ri mfiya, idungo hamba respirateur. Harumwa ye ntsi piya, ngambishihao uka ze respirateur rilo nazo piya ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, kazidja timu djana. Yapvo nangapvo wandru watimu djana, waremao hayina siku. Wandru wao nge ladhimu wahundre respirateur ili wandru ili washinde wahafadhwihe. Ngambishihao ukaya, upande wa Ngazidja, e baina yahe lopitali El Maarouf, ne baina ya Samba, e Ngazidja ngwaona respirateur 50. Ngamwelewao ukaya, yapvo, izo nde zatsongeza wandru wafao, hauka ngapvo wandru wadjoshinda wahafadhwihe, sha holiho ha umavu ze respirateur izo, holiho kazitsi, wakati wandru ngwapvuwao wola, wende wakaza wola, hari mfiya mbapvi wapvuwa, wende waone wola, hapvo zilo ntsashi. Yapvo o wade unu uremeze ntsi piya. Labda wala wadjorisaidia, ngwaona ze problème zahao, sisi ngasina zahatru. Bo Mngu ahipvendza, entsi yahatru ngamdjuwao ze ntsida zahazo, yapvo nge ladhimu e sirikali waone Mfarantsa, iyo nde mada hangu ya handani, haukaya harumwa ye ze réserve zahatru, harumwa kafa hama nda linu, zodjo rumishiha. Enge rishindi harumwa ze réserve zahatru, yaani yao mapesa yahatru yalo e trésor français, yayo, ngazodjo urenga holiho, ngazodjo urenga bakiya, fikiri kaya harumwa ye o mtsanganyo hatru ne Farantsa, nde ze ntsi za Afrika piya ha ujimla, harumwa kafa dja linu, wandru udjua urenga ye mapesa yao warumia, wadja wado yaredjeza, halafu, eka ze ndrongoo piya zilekelea. Donc, izo nde ze réserve zahe Banque Centrale. Donc, yapvo nge ladhimu ye sirikali pvatsina ulinda, haukaya kapvatsi ntsi idjodja irumbisa pvaha, nge ladhimu e sirikali wadjuwe, wambiye Farantsa, ritowe, rirenge mapesa yao, handani rihule ze respirateur zike 500 hau 1000, ntsudjuwa she idadi shandziwao, zenga mfikiri kata 1000 hau 100, ngandzo zihulwa 400, 500. Iyo ridje rihafadhwihe hata wakati ridjo hundra ntsida za ushinda rihule ze vaccin, hauka ngamdjuwa uka ze vaccin, hata walo ne mapesa, ngizo ndziro, uko wandru wanu, ze vaccin kazitsufanyiwa namna yatosha, donc, wazungu wandru wankulu, ngwadjiangalia urangu. Urangu, halafu, Américain, ma Européen, wao piya, ngwendo ze mbio ngwaona ze mapesa. Donc, fedju ze ntsi hama ndasi ne Afrika, sisi, toujours ngadjo kaliho. Sha holiho, iyo, donc, ye inu ya ukaya rihule ze respirateur, ili wanadamu wahafadhwihe, iyo nde ilo muhimu. Iyo nde ilo muhimu. Ntsuamini ukaya ye sirikali ya Komori, harumwa ze kesi zahatru, kapvadjadjo buhe mapesa hayo, yenda yahula ze respirateur, wandru wadja huyi o wandru. Wanadamu ikao ngwafao. Iyo nde mada ya handani. Mada ya pvili, nge ladhimu o président, mana pvanu inu nkodo yadja harumwa ye ntsi piya, ze ntsi piya ngizo en guerre ne corona inu, yapare ye madhwamana piya yahe ntsi ra ma notable wanu wadingo rongole Ngazidja, wandru wadingo rongole Ndzuwani, wandru wadingo rongole Mwali, na ne opposition jimla, ili wandru wadje wakentsi wahadisi, ili ze ndrongoo zinu zirengwa kisirikali bashi, sha zirengwa kintsi. Harumwa kafa hama nda linu, nge lazimuo pvake ujimlifu wahe ye wanantsi wa madhwamana hani daraja yahawo, washinde rifanye haini za lazimu no rihafadhwihe pia. Ngapvo zasaya ndo ukaya owade wa mndru hawapvira ula ye covid numéro 1, wandru wadjo shinda wayambe ye phase 1, rihundra rihafadhwiha ha ndrongoo zindji, ndo ukaya ndezila kinini, wendji harumwa sisi, randri hararenga, rihundre haridi ye malalao ya kishinwa, yala malalao ya palu, sha hama nde namna mdjuwao, ye chloroquine, lila lalao la palu, rihundre hariyali tsena. Donc, harumwa eka wandru wandze watsantsa uwe, emana ye vague ya handani ila tsurirema, nde izo, rika nembao uhafadhwi. Inu ya nyumeni yambwao ila Brésil, Afrique du Sud, ngaisina uzibitifu nde wa ukaya, yo ndiye iliyo. Yapvo le dalao lila rakahula, rakauhafadhwiha, kalitsushinda lafanya hazi, harumwa e variant inu. Yapvo nge lazimu wandru wa ejitihadi ya ujihafadhwi ike indji. Haukaya, ama leo, ze mariazi ne ze swala zibudiwa. Sha wandru kwatsolewa emana sirikali watso ubaya ze likoli. Ha usikitifu nge lazimu ze likoli zibalwa. Haukaya owade unu ngonesao ukaya kautsina mndru mdru hazi na motro. Kinyume ngoremao wanazidjana rahana wandru waduhaza. Haizo, yapvo nge lazimu sirikali warenge ze dhwamana zahawo upande uwo. Hamdjimdiso watsahe Farantsa eka katsina mapesa ya urenga mbapvanu. Sisi karitsudjua shiliyo no shitsiyo. Hauka sirikali ya Komori kawaida, mtsodjua pvo tasi wamba ka, ngapvo ndzi fanywa hula, ngapvo zifanywa hula, karitsudjua mapesa yalanda upvi, yepvala yalanda upvi. Yaani udzisi mwindji harumwa e mapesa yarumishihao. Donc, yo ndziro leo mndru yadjambe ngwaona. Sha eka karitsina, nge lazimu wo rende rarenge mapesa hatru yalala harumwa e trésor ya Farantsa, nusu, ridje rirumishihe, izo ndrongoo pvoko zo mkinishe. Upande ha utimizi, ndjakandza ntsi ikamle, mana ngasi djioni, utimizi, nge lazimu wo wananyasi walo Farantsa pia, baye ula mdjitoleo hawo nguwo mshashi, kodjalingana ne heli e daraja ya uwade unu warema, nge lazimu wo pia ridjuhe, rangaliye namna ya utsanga, reka ni ngaridjoshinda rihule ya respirateur ndraru, hau ntsanu, hau 10, hau 20. Haini mndru yareme mwango harumwa wandru ikao nguwadjuo, ili shinde, wandru washinde wahule wana respirateur wadopveha, na yo ngedjo ka urgent, yo djo zipvahiza harumwa avion ziwaswili, rendera za huyi ye wananyasi ikao ngwawo omasiwani. Zinu, upande wahe, unu upande ya ukaya, owade unu kautsina rangi ya siasa, kautsina camp, kautsina ukaola UPDC, ketsina ukaola Juwa, ketsina kapia, owade ngoremao, pvatsina utsungua. Iyo nde mana pvoko. Nge lazimu wandru warentsi ze mbwana zinu, tsuka mrentsi ze mbwana za siasa, mana izo nde tsongezao tsi yende usoni yeka ngapvo opposition. Wandru wamba tsi djao, sha nge lazimu wo ze ndrongoo zinu zo mbili, wandru wareme ezendao, ezitsohenda, ili ezitsohenda wandru watsanganyihe pia, harumwa owade unu mahususu, rishinde rihafadhwihe, ili ritsilatse wandru tsena. Yapvo ngamtimizi au djidia Ha mwiso, muna tanga yaheze famiyi ikao zilatsa wandru, hauka ngamdjoka si, yapvo eka pvafu wandru djana, yapvo ye Komori, yapvo ri harumwa ntrunda za uwa za pourcentage, apvo ngapvo zéro, iyo 0,0, peut-être 0,2 au 0,5. Harumwa wandru walatsa djana, harumwa population ya mali hatru yapvo rilatsa wandru wendji. Donc, sisi, hayina mndru halatsa mwananya, hau mwandzani wahe, hau mwanamshe wahe, hau mdjomba wahe, ndo kari wadjiliye otrangani, na uomba Mungu ukaya ye appel yangu inu ishiliwa ni wandru piya, hususwani nde sirikali, ili washinde wapare wananyao wa djanibu ezindrwadji, hauka ngamwonao harumwa ntsi, ze ntsi piya, ngapvo utsanganyiho waheze wandru wa siasa piya, ili wandru wawane no wade unu. Ngamumbushiriyoni djiyo djema, na umba Mungu ukaya rirenge ze dhwamana zahatru hayina mndru. Halafu wandru piya, wandru wa risomese, wadzadze hatru no wababa hatru, hauka ngamdjuao uka wendji wao tsi wandru wandjia likoli. Halafu kwatsuhisi ye hatwari ilo no wade unu, nge ladhimu wahafadhwihe, Mnyezi Mungu yawahe na muo hata hali. Salamu alaikum.